Kalina omutogo abalunguvako ebigati kalina omuceere negukolamu amabati ennyama yetepomerako nkokogulu naye obutunda obukabule mu butungulu nina ebizigo bye nakola mu supakulu nina netayi gye bambala mu magulu nze yakatakamirire abatulo shahidi ngamuno kipakesho naju Wasiyo nawe shingo shaba watebele kama yongero ku bado mtalo wako iwetu wa mkasero oyiteba ndogo bodoba kolele pate abakuvuruka ngasaka bakujereka obyoko bimboja mulenga wetaka shimanyi wetamwa oba kuguruma olumbero wabuga bakupete webaka kazana nyingira zoko gogorojo acha kutusa kutiko wateka wali ina lampe wati Wamba watenga waliwo kiheyo kote iyo zikuna kesukutuka kikula chimina chebili mutekira mikamikwane chechikulinda kwecho kamwe peseduka mwana pekele ukafu kuna mutitewe chekupuresha kupamba na pakasa mukama ya sesa patandikanga kwelu walifugelanga po kujulizi walituwango tuse kutuko mukama ya kula vijela ya kuwa kwewe kwa tekuwa ya simululele siba kwe upasiliane mamu taiva mkwe kuboyo achakutuza kuti watenga waliwo kiyeyo Ubanike mkono bili jilalele Nachi Luliza Wakafe Kwari wero wene nikusobera na mjewe wera wakukoma tosa sura Nokataka tamunga debili mchabura Kulayirira kunomoka kugogwe tunura Kulinyari akatonda gosinzari wakuru Akwea sechirate kumachana kuzenguru Sasa sura muvumu kamutoba mkuru yoyamanyiche weta kafukamile sababu we Wambonga rono jaki sasura Na wabuge yeyo mugambo jagure iyo Mama nacho mrana go kutenda kujura Akaruru sikari Tumbefe na tulile Wabayuba Watenga waliwo Wanji Sibaula Uya kano Obulinde wa munange Waliwo chenjagala kugambe Mai ayamata Siba Sumurula Mawanga wajisa cheka miliane suka Meninyane singa Nedata nesa Dicheo Amunde Pare Oroye Bamungamba Oroye Bamungamba Omutanga ye Bamungamba Bakamba chumuleko kuteri yakuwa bavubuka petukole kusimbi tusobolo kwekulakulanya teekaba mu ntalo ayaniza amawanga gonna buli awasabera bwe bayita kuba wakisatera mutabaganya olaba nti omusamya yennyini era senna olulimi lw'omutono kulimbanga bulambira
sagala bakke ogaba tume kukulira we mijereja tume kufuname odeka ida bende meko wani kama kwa kuke kufuname nanga na mugamba kongusi kwate konguti telebeza mo ono ye bakwe chibamira lusinga ndeja lusinga negata nesakanya riches Jinabe wejitu jitamaso wejitu lazima ati walika chonacho ina mpanga walika akulale jagala balale wena walika tumende kwe mpanga mpaka jagala wakana mkwete mchoko lebe mpanga